Selâmün aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu Yüz yüzge programması, studiyada İmran Üseinov çalışmaqta. Alime Nisvan qadınlar mecmuası 1906 seneden 1912 senegece basıla edi. Bu dünyada birinci musulman qadınlar mecmuası edi. Temsilli ki, bu mecmua Qırımda basıla edi, şimdi de qırımtatarlar qadınları içün mecmua basıla. Bizim studiyamızda Avraziya Yazıcılar Birliginiñ azası, Nenkecan mecmuasınıñ baş muarriri Zera Bekirova. Hoş keldiñiz. Çoq sağ oluñız. Ve sizden böyle bir, bir kereden böyle bir sual sizge bermege isteyim, ekspert olaraq bilesiñiz. Qırımtatar yazıcılıqnıñ eñ parlaq vaqıtları nasıl vaqıtlardır, sizcesine? Eñ parlaq vaqtı asılında altın devir sayıla, hanlıq devri. Anda, elbette ki, em şiiriyet, em nazm eserler pek parlaq inkişaf etken zaman edi. Ondan soñ, elbette, bizler qara devir deymiz, çünki durğunlıq bir devri, qara devir etken. Hanlıq devri sayıla. Elbette ki, ondan soñ sovetler devrinde de, meselâ, çar ükümeti yıqılğan soñ, sovetler devrinde de qırımtatar edebiyatına böyle diqqat ayırıldı, lâkin, elbette ki, anda bir yasaq mevzular, yasaq bir eserler peyda olğanı içün tam, işte, imkânlarını, men bellesem, böyle qullanıp olamadılar yazıcılar o vaqıtta. Yani, eger de şimdi mına bu qara devri aqqında aytsaq, bilemiz ki, çoq bizim kerçekten de fikirşınaslarımız yoq etildi. Elbet, ziyalılarımız 37-nci senesinde asıl da bütün ziyalı, qırımtatar intelligentsiyasınıñ, ziyalılarınıñ eñ ögde ketken sıraları yoq etildi, telef etildi episi. Şimdi eger de böyle bir bu vaqıtnıñ endi olmaycaq vaqıtnen qıyaslasaq, Deñişir edimi, misal içün, eger bu insanlar kerçekten de öz işinen, öz faaliyetinen oğraşsa ediler, olarnıñ yaşayışı toqtatılmasa edi, bizim medeniyetimiz, bizim edebiyatımız nasıl alda olur edi, sizcesine? Böyle bir tahmin yapayıq. Elbet, bilesiz, tarihta eger degen söz yoq. Olar öyle aytalar. Lâkin, kerçekten de, elbette ki, o yazıcılarımız sağ olğan olsaydı, bizim, belki, qırımtatar edebiyatı bugünki, ne deyim, böyle acınıqlı demek, belkim, yañlıştır, lâkin böyle bir aşağı seviyede olmaz edi. Elbette ki, ileriler edi ve dünya, türk dünyası edebiyatınıñ sıralarında özüniñ yerin alır edi. Şimdi de ala, lâkin kerekli derecede degil. Elbette ki, bir tasavur etiñ, Amdi Geraybay 30 yaşında öldürilmegen olsa, Bekir Çobanzade daa qırqqa kirmeyip öldürilmişse, o yaşlarda, eñ otuz-qırq yaşında, eñ qırcıman, eñ çeçeklengen zamanlarını, em icatlarınıñ çeçeklengen zamanında olarıñ qalemleri duruldı, toqtatıldı. Elbette ki, qırımtatar edebiyatı ögge keter edi. Asan Sabri Ayvazov olsun, bir çoq insanlar, qaysılar ki, mına bu yoq etildiler o rejim tarafından. Amma oña baqmadan, eger de dünya yazıcılarnen, dünya edebiyatınen qıyaslasaq, bizim edebiyatımız nasıl alda sizcesine? Bizim edebiyatımız, bilesizmi, qırımtatar halqımıznıñ aksi demege mümkün. Çünki halqımız nelerni çekken olsa, edebiyatımız da onı çekti. Lâkin, baqıñız, halqımız ölümge üküm etilgen edi, lâkin ölmedi, bükülmedi, qırılmadı, vatanına qaytıp keldi. Demek, qırımtatar edebiyatı da öyle. Onı da yoq etmege tırıştılar. Meselâ, sürgünlik zamanında aslında qırımtatar sözü yasaq edi. Qırımtatar sözü, qırımtatar edebiyatı, qırımtatar tili degen şey asıl da qullanılmaz edi. Meselâ, men mına qırımtatar tilinde çıqqan gazetada çalıştım. O ibareler yasaq edi gazetada, qırımtatar gazetasında, bir tasavur etiñ. Amma biz sağ qaldıq, edebiyatımıznı da qaytarıp ketirdik Vatanğa. Ve Allağa biñ şükür ki, edebiyatımızda şimdi qırımtatar tilinde icat etken Yaş qalemler de bar. Kerçekten de, qara künler aqqında ayttıq ve yaqında facialı künniñ 75 yıllığı olıp keçti. Bilgenime köre, siz insanlarnıñ şahsiy tarihleri aqqında eserler yazasıñız ve olarnı ise bastırasıñız. Misal içün, bir misal ketiriñiz, yalvaram, ve kimler aqqında eñ meraqlı edi yazmağa sizcesine? Kimler aqqında men özümni öyle pek çastlı bir insan sayam. Milliy areketimizniñ temel taşını qoyğan insan Cebbar Akimov aqqında bir kitap yazdım. Maña öyle o vesiqalı bir kitap oldı, o bediiy kitap degil. Vesiqalı kitap ve Cebbar Akimovnıñ qırımtatar milliy areketindeki rolüni köstermege tırıştım. Bütün vesiqalarnen, arhiv vesiqalarnen o işni yapa bildim. Ondan soñ İdris Asanin, bilesiz, milliy areket veteranı edi ve o, Adalet küreşi saflarında kitabını başlap, Cebbar Akimovnıñ vasiyetinen üç cıltını çıqardı ve o taa sağ ekende men oña bir yardımlar ettim, işte qoluma kelgeni qadar. O vasiyet etken edi, dörtünci cıltını sen yapacañ, men olmağanda. Ve Allağa biñ şükür olsun, keçken yılı men o vasiyetni yerine ketirdim ve o kitabıñ dörtünci cıltı çıqtı ve anda yüzden ziyade milliy areket vekilleriniñ işte biografiyası, yapılğan işleri oldı. Ondan soñ qırımtatar halqında sanatında üç bülbül bar, bu Sabriye Erecepova, Ediye Topçı ve Zeynep Lümanova. Men Zeynep Lümanova aqqında böyle bir kitap yazdım, onıñ icadiy yolu aqqında. Bu yıl ise, qısmet olsa, men bellesem, men endi Qırımdan bir-eki kün oldı çıqqanıma, inşallah, çıqqandır o kitap, men onı matbuat, matbaağa tapşırıp, basmahanege tapşırıp, yolğa çıqtım. Sürgünlikniñ 75 taqdiri, 75 adamnıñ işte sürgünlikte keçirgenlerini yazıp aldım. Ve başında kitapnı başlağanda men belki bu qadar insan tapalmam belledim. Çünki bilesiñiz, yavaş-yavaş, yazıqlar olsun, o adamlar aramızdan keteler. Amma oña pek sevindim ki, 75 degil, pek çoq adam bar eken ve olarnı mıtlaqa episini yazıp almaq kerek. Ve er biri bir unikal bir taqdir, er bir insannıñ taqdiri. Sürgün aqqında bilem, insanlarnıñ, şahsiy insanlarnıñ tarihını da ikâye ettiñiz. Bu aqta aytıñız mümkün olsa. Bu aqta insanlar, ne deyim, eñ episi insanlarnı aytmağa, 75 adam o, bu soñki kitabıñ içinde. Men tırıştım, er bir regiondan olsun, Qırımnıñ er bir köşesinden olsun ve elbette ki, olar aynı bir vaqia, aynı bir facia aqqında aytalar, lâkin er biriniñki farqlı. Er biriniñki bir ne. Ve meni eñ ziyade tesirlengendir şey şu ki, olarğa on beş-yigirmi daqqa berile yolğa azırlanmağa ve bu insanlar, çoqusı qadınlar, bilesiz, yolğa toplandılar, azırladılar ve olar birinci nevbette Qurannı qoluna alalar. Çoqları emin ediler öleceklerine, olarnı atacaqlarına, çünki ondan evel yeudilerni, nemselerni atqan ediler ve çingenelerni deycem. Olar emin ediler atacaqlar. Demek, ölsek, bizni qurşanlasalar, Quranımız yanımızda olsun. Öyle, temiz urbalarını kiyip, böyle aldılar. Bazıları ise Qurannen beraber Baqıñ ki, ne deyim, bizim halqımıznıñ böyle bir mirasını, quşaqlarını, küpelerini, feslerini yanına aldılar, kimileri kitaplarını aldılar ve böyle bir ikâyeler bar ki, qollarına patefonnen, meselâ, plastinkalarnı alğan qadınlar bar. Ölümge ketecek qadın, amma yanına bu şeylerni ala. Ve sürgünlikte eñ ağır devirlerde bile bu insanlar o şeylerni satmadılar. Açlıqtan bekim öldiler, bazıları elbet qurtardılar canlarını, lâkin Qırımğa qaytacaqlarına işanıp, emin olıp, o şeylerni saqlap qaldılar. Ve bunnen beraber, men bellesem, bizim medeniy mirasımıznı, medeniy variyetimizni qorçalap saqlap qaldılar. O Quranlarnı ketirdiler, o quşaqlarnı ketirdiler. Ve oña baqıp, biz şimdi, meselâ, bizim ülkeşınaslarımız olsun, tarihçılarımız olsun, tedqiqatçılarımız olsun, endi balaban bir araştırmalar yapa bileler. Olar içün bu bir fakt oldı. Bunıñ ögüne qadınlar aqqında, yani bu sürgün vaqtındaki qadınlarnı qayd ettiñiz. Sürgünde qadınnıñ rolü aqqında ne ayta bilesiñiz? Sürgünde qadınnıñ rolü, asılında, özüñiz bilesiz, sürgünlikke qadınlar ve qartlar, qartlar ve balalar, men bellesem, bu şimdi bu bir feminizm olmasın, lâkin sürgünlikniñ eñ ağır yükü qadınlarnıñ boynuna tüşti, eñ ağır yükü. Birinciden, olar, elbette ki, öz balaları içün em baba, em ana oldılar. Qorçaladılar, özleri aşamadılar, balalarını aşattılar, özleri kiymediler, balalarını kiydirdiler. Bir misal ketirecek olam. Mına, Ayşe Seytmuratovanı, pek sayğılı, pek ürmet ettigim bir qadın, bütün dünya tanıy, doğrumı? Milliy areketimizniñ eñ cesür vekillerinden birisi. Ayşe Seytmuratova sürgün etilgende, elbette ki, yaş bala edi daa, o, 38 senesiniñ balası, demek, on eki, on üç yaşlarında. Onıñ anası, Naime hanım, Baqıñ, balalarını qurtarmaq içün neler-neler yapmay. Aqayı cenkte, ağaları cenkte Ayşe Seytmuratovanıñ. O, bazarğa kete, balalarına bir bir şey aşamağa tapmağa. Bir şey satıp olamay, bir şey de tapıp olamay. Ve bazarda bir satıcı dey ki, men seniñ anteriñ begendim. Çıqar bu anteriñ, men anteriñ yerine saña dey yarım qopqa ne beririm, boğday beririm, dey. Qadın, musulman qadını, bir tasavur etiñ, amma evde aç balaları bar. O anterini çıqara da, mına anter, dey. İç kölmeginde qalıp, lâkin balalarını açlıqtan qutara. O, onı yapmağan olsa edi, belkim, Ayşe apte şimdi sağ olmaz edi. Doğrumı? Ya da daa bir misal, men onı çoq kereler ayttım, em maña da pek tesir etti, Sadiye ocapçe Abduramanova. O, Uralğa sürgün etile, sürgün etilecekte, yanına patefonnen bir plastinka ala. Onıñ çuvalını bir qaç kere tepip taşlaylar, lâkin o episi bir ala ve Uralda adamlarıñ evinde kömülmegen mevtalar yatqan vaqtında, açlıqtan er kün adamlar qırılıp ölgen vaqtında, o dey ki, balalar, biz mıtlaqa sağ qalmaq kerekmiz. Men sizge şimdi bir plastinka qoyarım. Sabriye Erecepovanıñ Mecbur oldınen hasta göñlüm öyle bir ağır türküler olsa bile, o plastinkalarnı qoyıp ve soñ da Bir perdeçik artında bir gizli balalarğa ders bere, qırımtatar tilinden ders bere. Ve balalarğa dey ki, biz mına şimdi bu qartlar daa sağ ekende olardan folklorımıznı yazıp almaq kerekmiz. Olar o şaraitlerde, 44, 45-nci senesiniñ şaraitlerinde bu işni yapalar. Demek, bu şaraitlerde kerçekten de öz medeniyetini saqlamağa tırışa ediler. Elbet, elbet. Yaşayışını da degil, medeniyetini. Elbet, elbet. Ve men bellesem, Sadece menim fikrim, aynı bu qadınlarnıñ cesürligi sizge Nenkecan mecmuasını yaratmağa ilham berdi, öylemi? Elbet, elbette ki. Birinciden, mına siz başında ayttıñız, elbet, biz, qırımtatar qadınları bir çoq saalarda birinci oldıq. Men bunı pek ğururnen aytam. Biz birinci qadınlar mecmuasını biz çıqardıq. Saylanmaq ve saylamaq aqqını da biz qazandıq. Türk dünyasında, şimdi elbette ki Azerbaycan dep aytıla, amma lâkin bizim Qırımtatar Cumhuriyetimiz ondan evel quruldı ve birinci Qurultayda on sekizinci yılda qırımtatar, on yedinci yılda qırımtatar qadınlarına berildi bu aq ve o vaqıt Alem-i Nisvan. Elbet, Alem-i Nisvan endi toqtattı faaliyetini ve 22-nci senesi bu Darülmuallimatta qız studentler, o studentler elyazma mecmuası çıqaralar. Nenkecan degen elyazma mecmuası ve o arhivlerde daa saqlandı. Biz endi 100 yıl keçken soñ bu mecmualarnı ğayrıdan tiklemek kerek dep, bu işni başladıq. 2010-ncı senesi Nenkecan qadınlar klubını tizdik ve on birinci senesinen başladıq çıqarmağa böyle mecmua. Mecmua qırımtatar tilinde, latin urufatında. Bunı biz dedik ki, Qırımtatar tili öyle bir unikal til ki, onı bütün türk dünyası raat-raat añlaya bile. Em oğuz ağızlı, em qıpçaq ağızlı halqlar episi añlay bile. Çünki bizim tilimizde bu eki neden, şiveden oluştırılğan bir tildir. Onıñ içün em de latince, demek dünya oqusın. Onıñ içün biz Qırımnı dünyağa tanıtmaq, türk dünyasına ve türk dünyasını qadınlar vastasınen Qırımğa tanıtmaq ve böyleliknen bizim birligimizni, İsmail atamıznıñ şiarını devam etmek, em fikirde, em tilde, em işte birligimizni devam etmek ğayesinen bu işni başladıq. Başladıq dep çıqaramız. Keçken yılı on sekiz senesiniñ soñki sayısı Azerbaycan Cumhuriyetiniñ 100 yıllığına bağışlandı. Biz tolusınen, çünki Azerbaycannen Qırım, Qırımnıñ bağı pek sıq oldı ve Azerbaycan eñ ziyalıları, eñ, ne deyim, zengin insanları aslında Tercimanı çıqmasına olar sebepçi oldılar, yardım ettiler, İsmail Gasprinskiyge qol tuttılar. Bekir Çobanzade Azerbaycanda aslı öz evlâtı kibi sayıla ve daa bir sıra ve otuzıncı yıllarda bizim bütün ziyalılarımıznı qorçalap qalğan kene Azerbaycan oldı. Şimdi jurnalımıznıñ yañı sayısı çıqtı. Mına, soñ, birinci, bu yılın birinci sayısı, demek. Nenke can mecmuasınıñ nasıl, mecmuası nasıl sayıda derc etile şimdi? Sayısı az. Tirajını soraycaq olasıñız. Elbette ki, üç yüzden biñge qadar. Biz bu on dörtünci yıldan soñ onı qayd etmedik. Registratsiyağa keçmedik ve Qırımda, meselâ, Rusiyeniñ matbuat qanunları boyunca biñ danege, biñge qadar neşirlerni qaydsız çıqarmağa mümkün. Onıñ içün biz onı böyle bazıda 300 nushanen, bazıda 500, bazıda 990 nushanen, amma o saytlarda bar, Avrasiya yazıcılar saytınıñ saytında bar, elektron şekili. raat-raat oqula bilir. Şimdi mına açtım internette siziñ mecmuañıznı ve kerçekten de dizayn aqqında bir soru peyda oldı. Yani kim dizaynen oğraşa? Oy, dizaynını ayrıca aytmağa ister edim. Dizaynerimiz ressam Zera Akimova. Pek istidatlı ressam ve o, bir çoq kitaplarnı böyle yaraştırğan insan ve bizim mecmuamızda birinci sanımızdan berli bu dizaynnı yapa. Biz, elbette ki, beraber ne yapamız, lâkin men Zeranıñ özüniñ, onıñ didine, onıñ istidatına pek işanam, onıñ içün o teklif etken şeylerni 100% qabul etem. O yaraştıra, elbette ki, resimlerni. Jurnalnıñ böyle yaraşıqlı çıqmasında, böyle dülber çıqmasında, elbette ki, onıñ issesi eñ büyük. Şimdi bilgenime köre, Nenkecan mecmuası Türkiyede de faal oqula. Öyle ümüt etem. Ümüt etem, aslında ister edim. Çoq merasimlerde kerçekten de körüne bu mecmua ve tarqatıla. Andan böyle bir tesvirler kelemi sizge asıl? Nasıl? Yani aytalarmı bir şeyler qadınlar, yani belki teşekkürler bildireler ve Elbet, yoq, teşekkür. Nasıl, daa bir sual peyda oldı, nasıl mevzular açıqlana siziñ mecmuañızda? Men, bilesizmi, asılında er vaqıt aytam, eger adam, oy, pek güzel, pek begendim deseler, demek o oqumadı, deyim men. Amma, mına, Zera hanım, bunı böyle yazğansız da, lâkin bunı da qoşsa ediñiz ya da bunısı böyle olmasa edi deseler, men oña pek sevinem. Bunda böyle bir yapıcı tenqit bar, konstruktiv tenqit bar. Demek, meraqlana insan. Meraqlana insan, köstere. Men özüm içün ondan ders alam. Mevzular bizde pek çoq, daimiy rubrikalarımız bar. Mevzularımız, elbette ki, bu qadın mecmuası degende, böyle tam manada qadın mecmuası degil. Bunda, meselâ, moda yoq, bunda kosmetika yoq, bunda reklama yoq, öyle şeyler yoq. Başqa qadın magazinlerinde, jurnalında olğan şeyler bunda yoq. Bunda tek ziyalı qadınlar, zekâlı qadınlar, ileri qadınlar, ilimde, sanatta, edebiyatta özüni köstergen qadınlar ve başqa, meselâ, çet ellerde yaşayıp da, Qırımnen bağlı, qırımtatar halqınen bağlı bir qadınlar ve tamırları Qırımdan olğan qadınlar. Meselâ, mına, Rusiyede pek belli bir professor hanım bar, İrina Karabulatova. İrina Karabulatovanıñ tamırları Qırımdan. Ve daa soñ Türkiyede, endi Türkiyede eñ balaban diasporamız, elbette ki, Türkiyede, Bulğaristanda, Rumıniyada biz tırışamız er bir ülkeden, işte, özümizniñ mecmuamızda mıtlaqa aks etmege. Soñ tarihiy, tarihke pek çoq, elbette ki, nemiz bar, edebiyat, çünki bu em edebiy bir jurnal olğanı içün edebiyatqa da biz büyük bir yer qaldıramız. Ve men şunı aytmağa isteyim ki, Avrasiya yazıcılar birligi mına endi altı yıldan berli, beş yıldan berli olar Mahmud Qaşğarlı adına halqara ikâyeler yarışı keçireler ve onıñ dört dört tanesini biz Qırımda biz keçirdik, bizim jurnalımız. Ve anda, elbette ki, qırımtatar tilinde yazılğan ikâyelerni biz qabul etemiz, basamız bunda, şiirlerni, elbette ki, qırımtatar edebiyatınıñ, belkim, inkişafına azçıq da olsa issemiz qoşulsa, pek sevinemiz. Sade mevzular qoşmadıñız. Ya qorqmadıñızmı sizniñ mecmuañıznı az adam oquycağına? Çünki kerçekten de kimerde bu sade mevzular meraqlı ola, yaş qızlar çoqça buña diqqat ayıra. Sizce, siz nasıl dersiz buña? Yoq, qorqmadıq. Elbette ki, belkim oquyıcılarımız azdır. Qırımda, teessüf ki, qırımtatar tilinde oquya bilecek, em de latince oquya bilecek adam pek çoq degil. Lâkin men bellesem, bu da bir ehmallıq sebebi, çünki biz epsimiz mektepte, elbette ki, ya ingliz tilini, ya alman tilini, ya fransız tilini ögrendik, arfler aynı. Tek oqumaq, tek istek kerek. Ana tilimizni bilmege istek kerek, oqumaq kerek. Yoq, oquyıcılarımız bar, mühlislerimiz de bar, Allağa şükür. Endi yayınımız soñuna kele. Yaş qızlar aqqında laf yürsetmege başladıq. Menden, menden, menden bu sual biraz hucur kelir, amma yaş qızlarnıñ böyle milliy faaliyeti ve milliy areketleri ve milliy fikirleri aqqında siz şimdi ne aytmağa olasıñız? Men, bilesizmi, yaqında bir toplaşuvda böyle bir tenqit ettiler, yaşlarımız şimdi bir şeynen meraqlanmaylar, ana tilinde laf etmeyler, işte, asılda milliy nenen, medeniyetnen, edebiyatnen meraqlanmaylar dep ne ettiler. Men o vaqıt itiraz ettim bu şeyge, men dedim, yoq. Men şimdi körem ki, asılında, hususan soñki vaqıtlarda, qızlar desek, qızlar da, yigitler de, yaşlar ziyadece ana tiline sarılıp başladılar, dinimizge, medeniyetimizge sarılıp başladılar. Olar kördiler ki, demek, estafetanı olar qabul etmek kerekler. Olar bu vazifeniñ müimligini, emiyetini añladılar. Onıñ içün men olarnı epsilerini pek taqdir etem ve ümütim, işançım olarğa pek büyük. Mına seksenci senelerden ğaliba uyanuv mevzusı aqqında çoq aytalar. Sizcesine bu uyanuv oldımı ya da yaqınlaşamı? Ne dersiz buña? Men bellesem, e, yaqınlaşa demege mümkün, e. Çünki bu yaşlar, elbette ki, menim yaşımdakiler sürgünlikte biz ösken olsaq, şimdiki yaşlarnıñ yaşlığı, deyik, balalığı, mına bu Qırımdaki endi ayaqqa biz ğayrıdan tiklenüv zamanına keldi. Qısmet olsa, biz ayaqqa turdıq, turacamız ve elbette ki, bu şeyler de olur. Çoq sağ oluñız. Yazıq ki, lafımıznı endi toqtatmağa mecburmız, vaqtımız pek az qaldı. Men de ise sizlernen, sayğılı seyirciler, sağlıqlaşam, özüñizge muqayt oluñız. Körüşkence.